Ibá APN Rohingyar hóbor, aijja mongolbar, 26 tarík, 2 mas, 2019. Añí Muhammad Ashfaq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hóboror surhi. Rohingyare wapes no nizai Bormar hókumote Arkanor mazé códori baráibolla gorér entezam. Rohingyare wapes lizaibar mosola loiyóre Bormar hókumote wada motafek ham no gorér hoói Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinar boyan. Uán boyanor zoriya Rohingya refugee kemor mazé Rohingyar gór ókkol giyói báñgi suri. Arkanor mazé baki asé de Rohingya ókkolore Bormar hókumotor zimmadar ókkole gorér zulum. Hóboror húlasa. Arkanor mazé Bormar militariye hom abadi Rohingya ókkolore koum hótom karwai, genocide gorí baade decóttu nili zaibolla mojbur goríyore Rohingya ókkole Bormar militariye zulum gorédde zulumore bordac gorí no fariyore dháke dec asé de Bangladecót aiyóre refugee boni sahara loiyé de asé. Bangladecót aiyóre refugee boni táikke de Rohingya híine Bormar militariye zulum goijjé de híinor bisar faiyóre nizor dec, nizor góror mazé wapes zaibar acá gorí táileyo Rohingyare wapes lizaibolla Bormar de Bangladece habos fanna gorí baade Bormar hókumote ekkán no ekkán bána diyóre ham híanore fissá félai der héen hoiyóre hóborot leikké mozin zana giyé. Arkanor mazé códorir hálot hóraf ónor zoriya koumi mosola ókkol ói aiyér héen hoiyóre códori bari aiyér de óile koumi mosola nizor nize fúrai zaiboi héen hoiyóre Bormar State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé de hían zana giyé. Lla buli Daw Aung San Suu Kyi ye códorire monti rakí dec bidecór códor gua ókkolore Arkanot aiyóre códori goríbolla dawot diyé de hían hóborot leikké de hé mozin zana giyé. Arkanor mazé Rohingyar mosola hían cúñço mosola héen hoiyóre sóiyi gollot forok goríyore Rohingya refugee ókkololla hefazot óde zaga boniyóre wapes aái fare fán. NLD r hókumote honókkan moksod no rakíyore Rohingya ókkolor mosolare hól gorí dibolla dec bidecór códor gua ókkolore Arkanot aiyóre códori gorí fare fán dawot diyé buli hoiyóre Daw Aung San Suu Kyi ye hóboror mazé hoiyé de hían zana giyé. Zendilla 1970ot South Africar mazé dec bidecór códor gua ókkol golonor zoriya decór hálotore bodoli aiccé, héndilla Arkanor háloto bodoli aibó héen hoiyóre Daw Aung San Suu Kyi ye hoiyé de hían zana giyé. Arkanor mazé hom abadi Rohingya ókkolor uore Bormar hókumote bout zomana lóti zulum gorí aiyóre ahéribar 2017 August macor mazé dhái dhái Rohingya ókkolore mari félai. Ar házar házar Rohingya mela fuainor de biçaindóre zulum ottasar gorí cót cót Rohingyar fara ókkolor mazé Rohingyar gór ókkolore oin dórai di furai diyóre beca beci gura fuaindóre zolodde oinor mazé mela mari baade koum hótom karwai, genocide goríyore lak lak Rohingya ókkolore decór bútotti niyalai de félaiyé de asé. Decór bútotti niyalai de félaiyé de Rohingya híine Bangladec Cox's Bazar elakat aiyóre refugee boni sahara loi táikke. Cox's Bazar elakat aiyóre sahara loiyé de Rohingya híinore wapes lizaibolla Bormar hókumote habos fanna gorí táileyo honókkan ham gorí nuaiyé de híanolla Bangladecór hókumote Rohingya ókkolore ehón tákedde zaga híanottú beci sóhulot diyóre Bácon Cóor dhiyar mazé 2500 foijjonto femili ókkolore toitta zaga dibolla toiyari gorédde hían Doctor Paul Cornet de Ilan Cornet loiyóre Jatiya Songsod Prime Minister ofisor mazé mitin goijjé de híbar mazé Prime Minister Sheikh Hasinaye hoiyé de hían Prime Ministeror Press Secretary Ehsanul Karime hóbor gua ókkolore hoiyé de hían zana giyé. 2017 August macor mazé Bormar militariye hom abadi koum Rohingyare koum hótom karwai, genocide gorónor zoriya Rohingya ókkolottú nizor bála bála gór duarore félaiyóre Bangladec refugee kemot aiyóre sahara luwai táa foijjé. Refugee kemor mazé terfalodde bac loi baindé de gór híin mozbut noó de híanolla tiyaror tuán aiccé bar gór duar híin nuksan ói giyói héen hoiyóre kemottí manúic ekzone hóbor diyé de mozin zana giyé. Háli háli 50 lombor refugee kemor mazé boiyaror tuán aiyónor zoriya nuksan ói giyé de Rohingyar gór ókkol wapes bañdí fare fán bidecór mazé asé de Rohingya zimmadar ókkolore refugee kemottí Rohingya ekzone guzaric goijjé. Aró héndilla Bangladecor de Bormar bordaror mazé asé de Zero Point Rohingya refugee kemor mazé yó boiyaror tuán aiyónor zoriya mosjidor de gór ókkol nuksan ói giyé goi de híinore arekbar hón gorí bañdí fare fán Rohingyar murubbi ókkolore guzaric goijjé. Giyé goi de 24 tarikor mazé yó raitor 12 bazedde hétunor mazé Noyapara refugee kemor dháke asé de Ledar bazaror mazé Kuriyanor uore duan zoli sái ói giyé goi de híano hóbor faa giyé. Butidong Themminchong fara hoó de híyanor mazé age Rohingya ókkolottí 700 eka foijjonto al zominor girós óiyoré cótor mazé 90 zon al gór óiya accíl. Giyói de 20 bosór lóti 352 lombor militarir gáñthi de 345 lombor militarir gáñthi loiré mili aste aste Rohingyar al zomin ókkol 500 eka foijjonto séngoríle. Két kola híinor mazé faní diya foré de híin militarir mecin loiré baade Rohingyare keriya dedde asé. Zomin híinoré barica óile Rohingyare dán lagaibólla keriya di baade dánor mousom furailé 352 lombor militarir gáñthittí militari ókkole Rohingya ókkolottí thiañ tulí ar gas bac ókkol loiyoré Themminchong farar fuddagottí asé de dhoóñr hálor mazé badi faníre tíya goráiye zaga híinoré két kola goríbolla buli hoiyóre Rohingyare amottó keriya diyoré két kola híinor mazé faní diya foré de híin militarir mecin loiyoré baade oinno uggúa mecin loiyoré nodibólla pabondi lagaiyé de yó asé. Militari zaga keriya loiyoré két kola goijjé de híinor mazé faní diya foré de híyanor dam hén hoiyóre 10,000 thiañ dóri loi ar nizor zagar mazé két kola goijjé de hítarattí 20,000 thiañ dóri lodde híyan zana giyé. Ehón amottó militarir gáñthi seré U Cho Souling hoó de híte Themminchong farattí militariré hóbor de de hóbor gúa Mufisulla bafor nam Muhammod Sidigoré fúañti loiyoré két kola goijjé de hítarattí hálottí faní loiyé de híyanolla ekar mazé alugula 200 kilór dóre diya foribó hén hoiyóre magedde híyan kétella zone RB Newsor mazé hoiyé de híyan mozin zana giyé. Aijjar hóbor óiye de eddúr, añárar hóborgin saiyé de híyanolla bicí bicí cúkuriya. Añárar hóborgin aró saitó mone hoilé añárar YouTube channeloré subscribe goró, bell iconoré sibo, ar bicí bicí share goró, like goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.